Murigye aha baara, ebaara zemu ku baraabateerera orwari, shifting oze omu kyanga ekindi ahabw'okuba ebyanga ni bingi munonga kwonka ebaara hariho ebintu ebi otashemereire kuba nozaanazaaniraho. Ebaara gira ki? Gite omu bintu ebi otakubaasa kuzaanazaaniraho. Ebaara noomanya ngu niyo erikureeta amashemererwa omu bantu baingi. Noomanya ngu noobaasa kuruga aha ogyende like oine nka bya stress waaheza kuza omu baara edakiika ibiri otandikye kusimayiringa otandikye kusimayiringa. So ebaara n'omwanya gw'enki? Ebara mm. happiness nikyo kinakubaasa kukugambira mm. happiness ku okuzayo kurya tokuzayo nyigire kare wazayo nyigire tokurugayo all the same mm. you get so ase mwaza kushikora mutaba bugorobi omuntu kutandika kure oine ebintu aha motoka ngu wafuruka ahabwa ebaara wafuruka ahabwa ebaara ah. Naye batuvuzemu speed walayi. Tukufuruka ahabwa ebaara can you imagine? Ninga nokyemera cause I don't think like cause ezo zimazireho obwire ezo ebaara zimazireho obwire so I don't think like nibakuburwa solution oba baba bakore sound proof omu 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 nju Omu maju zaabo gaabo ahabw'okugira ngu bakiikirize ngu so enshonga enkuru eri ki? N'okugira ngu nibabayomberera ninga hariho endiijo nshonga? Nibabayomberera kandi oijuke like ebaara nizi attractinga many people including thieves Kare nobukyenga inappropriate people hati nka even the way girls dress like biki biki and then students going back to school bambe biki kare kabi kandi oijuke naka most bars oshanga nizikinga nka shaha ina z'akasheeshe kyakikwasire shaha ina omwana noine mwimutsya shaha 11 kuza omu morning prep So morning prep tokuza mudya okukenda ne stress okugenda okugenda ne okusiba ne stress nsiba ne hangover ori omwana wa high school ori above 18 hmm? naba nayo ekiveera nagyenda So aine omu hangover omu kyanga class. omu omu kyanga eki ekya Bugorobi hariho omuntu omwana orikubaasa kukura aka ari kuba ari omwana akakura atakarorize aha marwa? It is rare It's, really. it's likely. It's likely. No, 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 ma, nobasa kukura na dad wawe ari, ari, ari omusinzi kwonka iwe otari musinzi. Kandi ow'amarwa garaho aho. Aha ni nk'oku Omwana eki arikukura naareeba nikyo arikuba. Hapana. I don't think. I will disagree with you cause Why? I, I, I'm the, I'm the, I'm the proof. Ah, nomanya ahabw'enki nimuheza mukashwerwa ninga tukashwera? Eh, Nokugira ngu tukashanga ba mummy na ba daddy bashwire. Bashwire. Ah, that's something else. Toza kikomparinga na naki. Okay, that's the ekyo kiri kare tikiragiro but that's something else tokubaasa kikomparinga na n'okunywa amarwa. Amarwa it's Toine kagamba amarwa. Anyways, uh, amakuru ni maingi munonga. Nomanya ekibaire ahari eh, president wa South uh, Sudan, Salva Kiir. So, oh God. Okireebire? Yeah. So abantu ku bakukura baba bata? They were like he's sick. I think ahabw'okuba Yeah, ngu arwire some urinary duct something something. So aba ayemereire otuntu twarabaho yatureeba. Kandi obona na kamera ziba zitakubaasa kurugaho tube turi omu kyeshongoro ky'eihanga hariho abakuru. Oh my God, kuba oine sente nk'ezo oine ebitiinisa nk'ebyo, otuntu twa story nk'otu nituba abantu b'amaani. Atureebe yaagira ati hoona shi ogu ntabaasa kukukwata. Bingi bikiriyo nibiija nibatweta orwajumba 11 mpaka ahari shaaha emwe z'omu mwabazyo. Tutungye a musical break tugaruka mutakarugaho. Sky Tele. Yeah.